الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر، احفظ، وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan orang tua kami, pengurus Masjid Besar Al-Muttaqin Sulalaga, yang alhamdulillah terus mendukung, terus mensukseskan kegiatan tiang pelungguh di setiap malam Sabtu. Mudah-mudahan ini menjadi wasilah untuk kita semua mendapatkan barakah, utamanya orang tua kami segenap pengurus Masjid Besar Al-Muttaqin Sulalaga. Orang tua kami, tokoh agama, tokoh masyarakat, pengurus organisasi Nahdlatul Wathan, pimpinan Badan Otonom dan Lembaga Nahdlatul Wathan, ibu-ibu muslimat, adik-adik kami para santri, tulab talibat, Yayasan Pendidikan Pondok Pesantren Al Istiqomah Nahdlatul Wathan Suralaga. Semoga kita semua mendapatkan ilmu yang barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pertama, kami haturkan oleh timpaq pelungguh sami, orang tua kami, bapak-bapak, ibu-ibu, bahwa seyogianya malam niki sebagaimana diumumkan oleh Pamanda, orang tua kami tadi sebelum kita memulai ibadah salat Jumat, yang mempunyai jadwal hari ini mestinya Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Doktorandus Al-Haj Muhammad Khairi KH M.Pd.I. Namun karena beliau masih di Lombok Tengah, yang beliau sudah berusaha kejar untuk bisa ngiring pelungguh sami malam niki, tidak bisa dikejar. Yang pona beruq niki sekitar 20 menit sebelum menjelang maghrib, beliau nelpon untuk memerintahkan, menugaskan tiang malam niki mengisi jadwal beliau. Beliau pun juga menyampaikan salam oleh timpaq pelungguh sami, orang tua kami, dan seluruh hadirin wal hadirat dengan ucapan salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nah, sekali lagi kami ingatkan, mungkin ada yang sudah lupa, mun te bejawab, mun te jawab salam untuk salam titipan, wa alaika, wa alaihi salam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian, araq peromboq nah kediq. Wa alaihi, uleqna timpaq dengan, uleqna timpaq siapapun yang menitipkan salam. Maka dari itu, beliau terhadap pelungguh sami memohon maaf yang sedalam-dalamnya. Mudah-mudahan di kesempatan yang lain, mungkin minggu depan beliau bisa ngiring tiang pelungguh hadir bersama untuk mengisi jadwal di setiap malam Sabtunya. Alhamdulillahirabbil alamin. Tunas, mari kita bersama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjelang maghrib, bahkan mangkin niki, Allah memberikan kita keringanan. Allah ngicanin tiang pelungguh sami kemudahan untuk bisa hadir di majelis ilmi di masjid kita untuk kita bersama i'tikaf di masjid. dalam rangka kita melanjutkan program mingguan. Kenapa kami haturkan pelungguh sami kemudahan? Karena bagaimanapun, tatkala misalna araq ujan turun, tatkala misalna tiang pelungguh akan berangkat menuju ke suatu majelis namun hujan, kadang itu menjadi ujian, kadang itu berasa berat oleh natimpaq tiang pelungguh. Maka dari itu kami haturkan, alhamdulillah, Allah memberikan tiang pelungguh kemudahan. Dengan redanya hujan niki, ringan langkah tiang pelungguh, tanpa khawatir basah, tanpa khawatir kena percikan air, tanpa khawatir ini dan itu lolat misal di jalan. Alhamdulillah, tiang pelungguh bisa hadir pada malam niki dengan kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, patutlah kita bersyukur. Apapun niki, sebagaimana kami haturkan minggu kemarin, Sida Rasulullah sudah mengajarkan tiang pelungguh, "Afala akunu abdan syakura," manik beliau. Tiang pelungguh, meski hanya maraq keadaan mangkin niki, yaq telupaq bersyukur. Sida Allah tentunya sangat redha oleh natimpaq tiang pelungguh. Nabi Musa sempat beketuan ilai, "Ya Allah, Nabi Adam ciptaang pe," maraq bahasanta. "Ya Allah, Nabi Adam ciptaang pe. Langsung epe nipang ida ruh, langsung epe minaq ida tanpa ada sebab, tanpa ada melalui perantara. Geto leq luar biasanda Nabi Adam, ya Allah. Kira-kira bau ke leq daging bersyukur eleq natimpaq epe, ya Allah," dugang geto Nabi Musa. Apa manik Desida Allah di dalam kitab niki, kitab Tanbihul Ghafilin? Enggaqna, pokokna bauqna tao bersyukur oleh natimpaq aku, wah mewakili, sudah cukup terhadap syukur apa iwah ngembeang ku lapuqna niki. Artinya napi, begitu besar faedah hikmah iaran bersyukur. Karena dengan bersyukur niki, setidaknya dalam atenta ada rasa, ada pengakuan, ada pengakuan penetapan dalam atenta, napi interimaqta niki merupakan pemberian Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi ngembeang daita, napi imauqta, napi indaharangta, napi injalaninta, semata-mata tiang pelungguh sami meyakini, mengakui, menetapkan dalam hati bahwa semua itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka patutlah tiang pelungguh sami sangat-sangat dianjurkan untuk sangat-sangat diperintahkan untuk menjadi hamba yang mampu untuk bersyukur. Hatta sering kami sampaikan, "Innallaha la yarda," Desida Allah akan sangat redha oleh natimpaq tiang pelungguh sami, tatkala tiang pelungguh sami makan, idza akalal aklata, makan apapun napi apa juaq kita makan. Kemudian tiang pelungguh sami minum, selesainya niki hanya mengucap alhamdulillah dari dalam hati dengan sungguh-sungguh, Desida Allah akan meredhoi tiang pelungguh. Mudaq redha neneq epenta. Pokok ta tao bersyukur. Yaq ta sampai berpikir apa tu kam. Neneq berkat, neneq lelah berkat lelah kui bilang jelo. Lalu ah bangket mauq ita mangan. Yaq ta sampai maraq niki. Yaq ta sampai berpikir semua itu adalah hasil leleq tanganta, hasil keringatta tanpa ada ketentuan dari Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Tsumma yaq ta lupaq berselawat oleh Nabi Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan syafaat, enggak-enggakna doang syafaat kelak di yaumil qiyamah. Dalam satu riwayat sampun tiang baca niki, bahwasanya Desida Allah mun da kayun olehna timpaq tiang pelungguh sami suatu kebaikan. Ai kayun Desida Allah olehna timpaq tiang pelungguh sami jari dengan bagus, jari dengan baik. Desida Allah akan memudahkan. Desida Allah ngicanin ita, mbe leleq ta mudaq, mbe leleq ta becat baca ie aran solawat. Karingah kali, dalam satu riwayat, ai kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Deside Allah mun da kayun oleqna timpaq tiang pelungguh jari dengan bagus, jari dengan baik, maka salah satu tanda Deside Allah kayun tiang pelungguh jari dengan bagus, diberikan tiang pelungguh kemudahan, keringanan, becat tiang pelungguh baca solawat. Mbe ke leleq aten ta mele baca solawat doang. Kadangkala ini ya berat. Kadangkala ini ya sulit. Kadangkala ini ita lupa. Laguq tatkala tiang pelungguh merasa becat baca solawat, maka Deside Allah oleqna timpaq tiang pelungguh kayun menjadi dengan bagus. Jadi nengka ta koreksi leq ta. Apakah melalui solawat ada tanda Deside Allah mele tiang pelungguh jari dengan bagus, kayun tiang pelungguh jari dengan bagus atau tidak? Mun ta kanti berat idap ta baca solawat jaq, perlu ta koreksi leq ta, perlu ta endang-endang, perlu ta pikir leq ta sang sekirana araq perkara-perkara yang menghalangi tiang pelungguh mudaq baca solawat. Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin wal hadirat rahimana wa iyyakumullah. Sebagaimana setiap jadwal Ayahanda, tiang pelungguh sami membahas at-targhib wa tarhib, bagaimana tiang pelungguh sami meningkatkan amal kebaikan. Maka pada malam niki, tiang mengajak pelungguh sami untuk kita sedikit merenungkan. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin juga dijelaskan. Masya Allah, bahwasanya di dalam kitab niki dijelaskan ada perkara-perkara yang harus tiang pelungguh sami jaga untuk mudah-mudahan maraq iberuq. Purayang tiang kembali ah kedik. Maraq iberuq, mun ta mele noang angkun ta ijari ataupun ikayun da Deside Allah jari dengan bagus, maka tagitaq, mohon maaf, diriq ta, perasaq ta, aten ta ringan apa iaq baca solawat. Tatkala berat melakukan kebaikan, apalagi membaca solawat, mungkin ada perkara-perkara yang menghalangi. Mungkin araq hal-hal ia napas oleqna timpaq tiang pelungguh. Maka pada kesempatan niki mari, tiang ingin matur, tiang ingin menyampaikan oleqna timpaq pelungguh sami, bahwasanya di dalam kitab niki, di dalam bab tentang bagaimana tiang pelungguh sami memenuhi kebutuhan. Sebelumnya kita adret. Hadirin wal hadirat rahimana wa iyyakumullah. Tentu dengan keadaan maraq mangkin bulang jelo ujan, sore ujan, padahal lemaq panas, araq doang tiang pelungguh yang mengeluh, araq doang tiang pelungguh ngeremon, kumbe nake nenggete doang ujan ne, ta mauq payuna nyeleseang pegawean ta, ta mauq nyeleseang pegawean bangket ta, ta mauq nyeleseang macam pegawean-pegawean yang mungkin tertunda. Namun itu semua merupakan ketentuan Deside Allah, yaq ta sampai gin rajin lalo ngeremon. Semuanya ini adalah ketentuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya, hadirin wal hadirat, tentu tiang pelungguh sami misal mangkin niki diuji dengan keadaan yang ada, ndaraq ita gin mele apapun pegawean ta, yaqna berkah, yaqna bagus. Tiang pelungguh sami diingatkan. ثم بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وعلوم مشايخنا وعلومكم وعلوم سائر الصالحين في الدارين. آمين. Di dalam salah satu bab disebutkan, قال الفقيه أي أبو الليث، Imam Abu Laits Samarqandi rahimahullahu taala, من أراد, mudah-mudahan tiang pelungguh sami bisa berpegang pada perkara-perkara niki. من أراد أن يكون كسبه طيبا, ayai tiang pelungguh sami kayun melet oleqna timpaq mata pencaharian ta, hasil leleq pegawean ta, hasil leleq isi bukang ta bilang jelo, hasil leleq lalon ta beburuh, hasil leleq lalon ta kantor, mbe juaq napi juaq kesibukan tiang pelungguh sami, فعليه أن يحفظ خمسة أشياء. Tiang pelungguh sami diingatkan tajagaq lima perkara. Ndaraq ite mele hasil apai mauq te niki yaqne halal. Sengaq langan beratne, mun sampe araq apai mauq te, apai hasil te begawean yaqne halal, akan berisiko leqne timpaq tiang pelungguh. Ye gen jari sebab tiang pelungguh berat ibadah. Ye gen jari sebab tiang pelungguh males beribadah, karena araq imberatang awak te berupa hal-hal yang sifatnya haram. Wah, nang geto bija jari tiang pelungguh. Bisa jadi sebabne niki iniq ide senantiasa lebih dekat dengan setan. Sehingga araq min dalem awak de yaqne halal. Terakhir, paling parahne, tiang pelungguh sami, apapun pegawean te yaqne gen terimaq. Kumbena yaqne terimaq, sengaq apai kadun te, apai daharang te, araq leq dalemne haram. Hatta napi juaq doan te yaqne gen kabulang. Kumbena, sengaq araq min dalem awak te haram. Yang pada akhirnya laun di yaumil qiyamah, tiang pelungguh sami, yang lebih berhak oleqne timpaq awak te ye araq haram niki, naudzubillah, annar, neraka. Nah jauq-jauq, nah jauq-jauq oleqne timpaq tiang pelungguh sami. Maka tatkala tiang pelungguh sami sudah tidak mau lagi, sudah menjauhkan diri, sudah berusaha, yaq te sampe gen ngaken, mohon maaf, yaq te sampe gen menerima harta ataupun rezeki yang haram, tiang pelungguh dianjurkan menjaga lima perkara. Oleqne timpaq pelungguh sami, bapak-bapak, juga ibu-ibu, juga anak-anakku nanti ingatkan orang tuanya. Paham topik? Ingatkan orang tuanya. Yang pertama, al-awwaluha alla yuakhira syai'an min faraidillahi ta'ala. Salah satu yang pertama cara tiang pelungguh anteqne bagus, anteqne berkah, terutama apai mauq te leleq bilang jelon te. Pertama, alla yuakhira, yaq te sampe gen menunda atau mbarehang apai jari kewajiban te. Masalan, terutama paling rapet oleqne timpaq tiang pelungguh, yaq te sampe nunda solat te. Papah te nyekan te sibuk. Papah nyekan te min bangket, nyekan te min kantor, nyekan te lalo beburu, sintung-sintung solat. Yaq te sampe tunda ie. Yang pertama napi, alla yuakhira syai'an min faraidillahi ta'ala. Yaq te sampe gen menunda apai jari kewajiban te sebab pegawean te lueq lalo. Teka te solat aoq nengka juluq, karingah bantar. Teka te solat nengka juluq, karingah bangket becik. Teka te solat nengka juluq, karingah kelik nene ku selesaiang ye data no. Teka te solat nengka juluq, nene karingah keranjang yaq pun laku. Tatkala tiang pelungguh menunda pegawean wajib te, solat te, sebab apa? Sebab pegawean ie araq, maka hilanglah barokah. Lueqne doang mauq te laguq mbe keleleqne becat ilang, becat bueq juga ka jamaq-jamaqne. Padahal katakanlah misal mauq ite bati tanduran te 3 juta, 4 juta. Beleq. Sengaq jarang misal te dait tiah keto batin te. Laguq wah te mauq, mbe keleleqne becat maraq bahasan te becat neler. Araq kira-kira tiang pelungguh beridap maraq niki? Mun te kanti beridap maraq niki, maka mari te koreksi. Mungkin i pertama niki terjadi oleqne timpaq ite. Tatkala misalne datang waktu solat, aoq bare juluq, nengka juluq. Alla yuakhira syai'an min faraidillah li ajlil kasbi, wa la yudkhilan naqsa fiha. Oh, bau ite gawe ie awal waktu. Laguq, araq laguqne, encong-encong. Oh, yaqne sampe maraq niki. Encong-encong yaqne sampe terjadi maraq niki. Tentu tiang pelungguh sami, mohon maaf, tiang tambahkan sedikit. Tentu tiang pelungguh sami araq ite mele becat solat. Tentu tiang pelungguh sami araq ite mele adeng solat. Tentu tiang pelungguh sami araq ite mele sedang-sedang solat. Sederhanane kumbe. Mohon maaf, pelungguh sami orang tua kami yang sudah sepuh, yang sudah lingsir, sekirane sang wah kurang angkun pe gen bau ngoneq boteng, kira-kira bau keleq pelinggih piah jam te solat? Kumbe kira-kira, Bu? Bau ke kira-kira leq pelinggih, pe ketut jaq wah kedung longgar wah. Kumbe butuhan. Nah, bau. Artine napi? Araq tiang pelungguh sami, Yang ingin mele becat, mele sedang-sedang, mele ngoneq. Maka tatkala demikian, misal engkah, kumbeang kuntang. Mele ita solat awal waktu berjamaah. Laguq ita enggaqna bau naleqta, mele becat mbo solat. Kumbena, sengaq ina boleqta ngoneq lalo mboteng misal. Mele ita berjamaah. Laguq langan masalahna, mun ta berjamaah misal min musalla, atinggi leq da imam. Misal niki ndeq, misal. Nah, dalam arti bagaimana? Imbe langan masalahna. Apakah naenta langan masalahna? Ataukah berat yaq ta mele berjamaah langan masalah? Atau, mohon maaf, imam langan masalah? Ka, imbe langan masalah. Coba. Mun misal, becat imam, pelungguh sami, tiang pelungguh sami, yang sekiranya tidak mampu untuk lama berdiri, tentu yaq ta gin mele ketinggalan. Karena apa? Cocok imam ne, toaqna mele engkuh. Tukang itu, jadi dengan toaq. Laguq adeq-adeq kami misalna bajang-bajang PHI, misal masih bajang, "Aku jaq pokokna solat yah jamno doang kanggo angko." Laguq deker pe dengan toaq, maka seyogianya harus ta tao mengalah. Artinya apa? Letak masalah yang sebenarnya, yang semestinya, yang harusnya mengerti adalah, mohon maaf, imam. Ai, imam. Yaq ampoq mun ta jari imam, anak-anakku semua, laun pe pada jari imam, balen pe itu min musalla, yaq pe lupaq lio mudi julu. Mbe kenana lio mudi, lio kanan, lio kiri andaq mudi. Ai jari makmum. Paham ya, pe? Ai jari makmum. Yaq gamaqna berupe uleq selesai leleq PA jari imam itu musalla atau masjid lentang bage. Wah hafal aku dua juz, wah hafal aku lima juz. Allahu Akbar. Mulai juz kedua. Leleq sayaqulus sufaha pe baca ia. I jamaah leq mudi, beruq-beruq dah mele berjamaah. Jamaah leq mudi, wah kedung lingsir, wah kedung toaq. Eh, duran nyet. Gara-gara apa? Gara-gara ngoneq da PHI jari imam. Salah. Kumbena, yaqna sampai gara-gara imam ngoneq lalo ida mimpin solat, jamaah ndaraq dani dateng. Jadi masalah bukan di makmum, di jamaah, tapi masalahnya kuncinya di imam. Yaq ta sampai maraq ibu PHI jari imam, di belakang lueq dengan toaq, i semula rajin ida berjamaah, gara-gara PHI jari imam, ndaraq mele berjamaah. Atinggi lalo leq da, dugang itu. Ku tao nangge jaq urung ku husuk, perlu tiang pelungguh sami, mohon maaf juga sebagai adik-adikku, anak-anakku laun pe jari imam, merai siapa makmumnya. Jangan sampai terkena dengan manik baginda Nabi, "Idza shalla ahadukum bin nasi falyukhaffif." "Idza shalla ahadukum bin nasi falyukhaffif," manik de baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ta solat bareng dengan lueq, falyukhaffif, ringanang. Mbe kenana ringanang? Ta becatan. Bengaq ta laguq biasan ta papah tompoq-ompoq jaq, tengah jam doang selesai solat. Tatkala ta ompoq-ompoq, yaq na masalah pira-pira jam ta selesai. Laguq papah ta bareng dengan lueq, falyukhaffif, ta ringanang ya. Ta becatang ya. Maraq misal magrib, mbe bagusna ayat ta baca magrib, yaq ampoqna papah tarawih mulai ta leleq Alhakumut Takatsur. Nganjurang ida papah magrib, napi ayat ta baca, surat ta baca, surat leleq Alhakumut Takatsur ila An-Nas, ngono ta baca. Yaq ampoq seringkali, mohon maaf, yang kami baca adalah Al-Kafirun dan Al-Ikhlas. Nganjurang tiang pelungguh sami maraq niki. Kumbena antiq ta, mohon maaf, yaq gamaqna, yaqna sampai solat jari salaqna. Mbe solat jari salaqna? Mun wah solat jari salaqna, ai gin salaqang berarti niki, ai wajibang solat. Ai wajibang solat. Deside, yaqna sampai solat jari fitnah. Artinya apa? Yaqna sampai gara-gara ngoneq ta solat, aduh, kawa berjamaah, ngoneq ta lelah tamboteng. Ya, nah, sampai solat gin jari masalah. Yang sebenarnya yang harus menjadi, yang harus memperhatikan adalah imam. Kumbe cara antik dengan mele atau becat encong hadir di masjid. Oh, papah ida nene jari imam, becat dah selesai. Oh, pokoknya muni dah jaq tetap berjamaah. Nah, bila perlu demikian yang kita harapkan. Kumbe cara dengan demen berjamaah, berjamaah rame masjid dah maraq niki. Oleh karenanya mari, maghrib isya, mohon maaf, maghrib dianjurkan kita alhakumut takatsur ila annas. Isya boleh agak panjang, laguq tetap lagi tak makmum bae. Subuh nganjurang ida, mohon maaf, mohon maaf. Ayat yang pelungguh sami bau laksanayang solat subuh dengan ayat, dengan surat. Yang pertama, dua alam. Mbe dua alam kenana? Alam nasyrah dan alam tara kaifa. Maka dalam satu hari niki lam yusibhu alam. Insyaallah. Ai kama qala, ai kama qila, ayai baca tatkala solat subuh dua alam. Mbe kenana dua alam? Ya ke alam dunia, alam akhirat. Alam nasyrah, alam tara kaifa fa, maka dalam sehari niki deleq lemaq sampai malam lam yusibhu alam. Ya dagin kena apa alamun? Penyakit. Jaga leleq segala mara bahaya. Mun bau leq tatkala solat subuh, baca alam nasyrah juga alam tara kaifa fa. Bau ke ayat lain, silahkan. Kuncinya tarai, ai makmum, makmum ta, ya na sampai dengan-dengan toaq ta, PHI, urung berjamaah gara-gara ngoneq pejari imam. Salah. Bukan solat yang salah, bukan jamaah yang tidak mau datang yang salah, imam yang tidak mampu merai ai makmum da. Oleh karenanya napi, mari hadirin wal hadirat rahimana wa iyyakumullah, ya ta sampai gin menyalahkan solat karena demikian indaita. Hadirin, tatkala misalnya ada yang pelungguh sami mendengarkan azan, waktu tasibuk, istirahat. Mari ta solat awal waktu dalam rangka berusaha menggapai kebarokahan rizki. Niki yang pertama. Summa yang kedua, alla yu'dhiya ahadan min khalqillahi ta'ala li aqlil kasbi. Ya ta sampai gin nyakitin batur, ya ta sampai gin zalimin batur tatkala tiang pelungguh sami bekerja ataupun meta rezeki. Mbe kenana nyakitin, mbe kenana zalimin, pokokna masalan ngakalin batur. Masalan, i paling rapet oleh na tempat tiang pelungguh bangket ngembangang batur rai. Ya na sampai maraq niki. Mun araq nengka misal araq ngembangang tai ku, beda caranta. Misal araq pelinggih beketuan, araq tiang pelungguh, tabales kia. Nenggeto ke saranta endah. Oh, hadirin wal hadirat, sampun kami aturkan pelinggih pe. Balaq ita mikirang yang lalu telu perkara, salah satuna alla tatafakkara fi zulmi man zalamaka. Ya ta ngenang, ya ta pikirang ya lalu angkun dengan inyakitin ita. Sengaq mun ta sampai mikirang ya lalu, mikirang kumbe angkun cara ta balas dendam, ya ta gin tenang. Aten ta gin jari keras. Kemudian susah ta ya na tutu-tutu. Susah apa mikirang kumbe cara ta bebales. Hatta paling beratna nono ibru no aten ta jari keras, lueq dengan mele nasihatin ita, laguq ita sere gedaq, sere gedaq, sere gedaq, amarah ta sere gedaq, sere gedaq, akhirna kumbe tiang pelungguh sami becat ta toaq. Becat ta toaq. Yang pokna mun araq maraq misal niki, au kakah, sang araq salaqku ilai kah nenggeto kah, pelong aten ta. Ya ta sampai nyimpen runggu min aten ta. Maraq bahasan ayahanda sering aturin tiang pelungguh. Oleh karenanya, mari, yang kedua, tajaga dalam rangka mencari rezeki, ya ta sampai nyakitin baik perasaan, apalagi gon zalimin batur. Ya ta sampai memang misal tatkala ta bejual, ini apa ro ita dalam hati terbesit, "Tunakna timun ni kuning ni. Aduh, le bawaq kalanganna temang kareng." Tuka berpikir demikian, nah jauh-jauh. Sengaq ai gin gedaq, ai gin sakit, batur yah dagang jari saudagar, bikin leleq daging gedaq. Bagus ruana leq bau, tiba-tiba leq bawaq araq i kuning, araq i buaq poton, araq i bengkok, timun, ai gin sakit. Tentu dengan i jari saudagar. Maka tatkala tiang pelungguh menyakiti perasaan orang, tatkala tiang pelungguh menyakiti perasaan orang untuk mencari rezeki, hilang barokah. Tajaga. Pokok aku mbe jaq mauq taq, memang gak bagian taq. Aku mbe jaq rezeki taq, memang wah ketentuan Deside Allah. Enggak nengembang ita. Ya tau dak mikirang ya lalo. Mun tapikirang ya lalo, mengaq ta. Ida jaq kerantik. Pada leq ku ngandangin ya. Ida ngete rabuk dah, ngete rabukku, ngete obat dah, ngete obat, mengaq ta ngete leq. No, no, memang ketentuan Deside Allah, melen Deside Allah. Ya tabau gin ngubah ya. Ya tabau gin ngatur hidup ta sendiri. Araq, ada kalanya tiang pelungguh mauq ita lueqan deq batur, ada kalanya batur lueqan mauq dali ita. Deside Allah wah nentuang ya niki, ya tau laq mikirang ya lalo. Mun tapikirang ya lalo, urung ta ibadah, momot bale. Ngete doang nasibku. Ya mpok tambala, alla tatafakkara fil faqri. Ya ta sampai mikirang ya lalo keadaan ta ya araq maraq misal i beruq no kurang mauq tabati. Allah epen ketentuan. Ya ta ita mele ngatur Deside Allah. I jemaq, jemaq kata pikirang ya. I karingah minggu, karingah minggu ta pikirang ya. Di antara ibu-ibu nengka niki, pasti araq pelinggih pe nyekan pe penang, nyekan pe bingung. Apa bingung ngape? Apa ku kelang ida jemaq akaq tuan? Apa ku kelang ida jemaq akaq no? Wah pikirang dah leleq terebin. Minaq siong, wah julun terebin. Minaq kelaq pedis, uwah. Minaq kelaq siaq, uwah, bingung. Jemaq kamu naraq ta kelaq, alhamdulillah. Araq rezeki ta jemaq. Mun nanda araq maraq baginda Nabi puasa. Laguq sangena bau leq ta maraq niki. Baginda Nabi sopoq waktu. Mohon maaf bapak-bapak, ibu-ibu. Ya Aisyah. Araq ke jelo nene gin tadaharang sepi maraq isampeang dayah anda. Mohon maaf baginda Nabi, anda araq au menang geto jaq ke puasa. Araq ke au menang geto jaq ke bebuka. Papah naraq. Jamaq-jamaq, lombo-lombo, ya gamaq na gara-gara kurang sia gin tasili, ya nang geto ngajar daita baginda Nabi nta. I jemaq, jemaq tapikirang ya. I mudi, mudi tapikirang ya. Sengumbena, la tatafakkaru anil fil baqa'i fid dunya. Ya ta sampai gin berpikir angkun ta abadi, tatuang ya sang sule nawah mate ita. Tatuang ya sang karingah minggu, innalillah ita. Artina kumbe, nengka mau ita berjamaah, ta berjamaah. Mau ita salat awal waktu, ta salat awal waktu. Mbe jaq bau naleq ta dalam bentuk kebaikan. Jadi yang kedua niki, ya ta sampai nyakitin dengan dalam rangka mencari rezeki. Siapapun itu, pada batur ta begawean ke, pada batur ta ngandangin apa juaq gabah ke misalna, ya ta sampai gin nyakitin batur. Yang ketiga, ayyaqsida bi kasbihi isti'fafan li nafsihi wa iyalihi wa la yaqsida bihil jam'a wal kasrata. Niki terutama. Yang ketiga, mudah-mudahan tabung icanin barokah. Tiang pelungguh sami nganjurang ita, niat ta lalo memeta semata-mata untuk jari sango oleq na timpaq ita pribadi, sango oleq na timpaq bija jarinta, sango oleq na timpaq keluarga jarinta. Niat tiang pelungguh. Laguq muna sampai niat tiang pelungguh sami semata-mata untuk memperbanyak, untuk menumpuk rezeki, ai, ndeq ku jari dengan sugi, meletku maraq dengan no. Bahaya, ilang barokah. Karena niat ta, melet ta maraq dengan. Ndaraq ita pada. Ndaraq ita pada. Dalam arti napi? Tiang pelungguh sami masing-masing wah bedoe bagian. Hatta, mohon maaf, mohon maaf. Tiang pelungguh yang keluar dari satu ibu, ya ta pada, apalagi bermacam ibu. Bagian ta pun ya na pada. Hatta da kembar pun ya na pada bagian da. Ndaq ya na pada. Ya ta sampai gin berpikir, poe, meletku maraq dengan. Pokokna ku rajin begawean. Ku lalo doang timpaq Saudi, ku lalo doang timpaq Malaysia. Kumbe-kumbe leq tame taya, mun wah memang gaq bagian tajaq, nono wah ya. Deside Allah Maha Menentukan. Ya, kita sampai gen berpikir macam-macam dalam arti ngeteleq nang, ngeteleq nang, ngeteleq nang nasibku. Allah nentuang nasibta. Nengka niki tokolta, Allah wah nentuangnya. Mari ta pada inget ya, kita lupaq lalo. Warabi'u, yang keempat. Jam pira niki wah? Karing pira menit? 7. Warabi'u, yang keempat, alla yujhida nafsahu fil kasbi jiddan. Balaq ita lelah lalo. Balaq ita maksaq leq ta lalo. Balaq ita morsir leq ta lalo. Kumbena misal nengkah. Bauke araq nene lima lolo kayuqno, araq 10 lolo nyurno. Takadu jariang bale jari peramoq. Bauke leq penyugulangang ita. Ah, 10 lolo, ah, lolo doang ah kete ongkosne. Pompo, kuah nini jaq bau leq kuah. Ah, 10 lolo tinggi nyur laeq. Ah, lolo doang pira meter jani. Paksaq da leq da. Da ngitung da wah, ah, lolo ah kete, dua lolo, telu lolo kete. Ah, beleq. Paksaq da leq da untuk meta iya, anteq na beleq bati, anteq da beleq mau da ongkos. Ya da kawan enak batur, ompoq da nyugulangnya pepontelan. Erat rebaq, tembakau batur bueq seda, pokokna sugul peramoq nene. Misal maksaq leq ta maraq niki, yaq na bagus senda. Balaq ita. Resikona napi? Nengkam paksaq ta leq ta misal ah jelo begawean, bareh mal papahna datang waktu isya apa tu kawah. Ndaq tadahku nene panggelanku lalo. Bareh kaku solat, tindoq sebelum isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uras subuh, lempas jarina isya. Gara-gara apa? Gara-gara lelah lah. Lelah lah. Balaq ita. Ya na sampai gara-gara lelah ta ilalo memeta, urung tang gawe pegawean seharusna maraq misal berjamaah. Mbe jaq bauna leq ta balung ta nono. Wah keruan bagian ta masing-masing. Ya na sampai gara-gara ta lalo begawean, urung ta mauq lalo berjamaah, urung ta lalo gawe pegawean-pegawean ibagus si lain. Niki keempat. Balaq ita lelah lah, lelah lalo, maksaq leq ta lalo. Mun misal kurang sehat idap ta nengkah, aokah, dah tene ka kuah dagang jemaq ka malik. Araq ke bagian batur, araq ke lengan batur, berangkat uleq istirahat, jemaq ta sehat, malik berangkat. Misal nengkah lemaq lalo ita dagang, sampai tengari keadaan kurang sehat, laguq leq lueqna dengan ibelanje ita mele nyerah. Datang waktuna ka jadwal pelayatan. Ai, lelahku lalo, ah, dagang akai pe kalayatan, urung ta mauq layatan jarina. Ya ta sampai maksaq leq ta la, keempat. I terakhir, alla yara rizqahu bil kasbi, minal kasbi. Ya ta sampai, misal nengkah mauq ita harta, ya ta sampai gin berpikir bahwa niki adalah karena lelah ta, maraq ingaturin kami pelinggih pe di awal. Ya ta sampai mauq ita batih, nene wah ya wah, duranku doang ampoq nanggete. Lelahku bilang jelo wah bangketne doang ampoq nanggete. Lelahku bilang jelo lalo wah kantorne doang ampoq nanggete. Oh, pokokne bale nene hasil keringatku doang. Balaq ita maraq niki. Memang nganjurang ita berusaha. Laguq tetep mari tiang pelungguh meyakini, ah, kumbe mauq ta. Pira jaq mauq ta, itu semua pemberian Deside Allah. Misal, nene wah ya wah. Nene wah ya, ya ampoqku sulung lalo, sulung lalo mele beli. Misal katakanlah pengusaha tembakau, ya ampoqku sulung lalo mele beli tembakau. Nene sampai ite wah gina mahal doang ajina. Ya ta sampai maraq niki. Mun memang ta mauq bati lueq, alhamdulillah. Ya ta sampai gin berpikir, berkat angkunku ilai mikirang ya gina mahal ajina. Ya ampoq nanggete, ya na kanggo maraq niki. Timaq pun ta lueq mauq ta, ya na kanggo ta berpikir hasil ta semata, berkat usahan ta semata, berkat jerih payah ta semata. Ah, kumbe-kumbe lelah ta, mun memang Deside Allah ngicanin ita araq ah lembar jaq ah lembar mauq ta. Laguq ah kumbe-kumbe lelah ta, Deside Allah ngicanin tiang pelungguh ah bungkus niki, gina dateng ah bungkus jari batin ta. Deside Allah Maha Menentukan. Ya ta sampai gin berpikir kelima bahwa semuanya itu adalah semata-mata hasil jerih payah, hasil keringat ta, bukan pemberian Deside Allah. Maka tatkala tiang pelungguh mampu menghindari lima perkara niki, insya Allah berkah apai mauqta, berkah rezekinta. Menawa berkah, ziyadatul khair. Mbe kenana ziyadatul khair? Baca solawat becat ita, baca zikir becat ita, berjamaah becat ita, sembahyang sunat becat ita, tenaq lalo zikir becat ita, tenaq lalo layatan becat ita. Sebab apa? Sebab yang masuk ke dalam diri ita. Misal masalah, misal maraq aiq niki, mohon maaf, bismillahirrahmanirrahim. Aiq itama min awaqta halal, barokah, maka sebab nikilah akan terus bertambah kebaikanta. Ringan tanggaweq kebagu. Laguq lamun sebalikna, yaqna bagus, yaqna berkah, mafhum mukhalafah otomatis, yaqna gin deang, artina berat tiang pelungguh sami gaweq kebaikan. Karena kebaikan tidak ada, ziyadatul khairnya, yaq naraq. Yang sebaliknya, tiang pelungguh akan berat melaksanakan kebaikan-kebaikan. Na'udzubillahi min dzalik. Paham kira-kira pelinggih pe? Yang pertama, yaq ta sampe alla yuakhira, yaq ta sampe gin remehang, yaq ta sampe gin barehang pegawean wajibta. Yang kedua napi tadi, yaq ta sampe gin nyakitin batur. Iketelu, yaq ta sampe niatta semata-mata untuk tajari maraq batur sugih ya. Niat mari ta perbaiki, oh, araq ke jari sangonda, naq jaringku sekolah, araq ke balanjanda lalo kuliah. Yang keempat, yaq ta sampe maksaq leq ta lalo, mbe jaq bauna leqna awaqta ya wah. Yang terakhir, yaq ta sampe gin berpikir bahwa hasilta nono karena jerih payahta, karena keringatta, bukan semata-mata karena Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Kita yakini apapun yang kita terima itu semua adalah ketentuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imbe-imbe dapet ya, mun wah memang ketentuan Deside Allah, gina dateng doang. Imbe-imbe langanta lalo begawean, mun memang Deside Allah wah nentuang nono jari bagianta, gina dateng doang. Maka dari itu mari kita semua menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serah leq ta wah, mbe jaq kemeleq dari Deside Allah, ta terima iya. Yaq ta sampe gin melen ta doang turutang oleqna timpaq Deside Allah. Ya, Deside Allah Maha segalanya, utamanya menentukan napi juaq gin ta dait, napi gin ta mauq, taserah oleqna timpaq Deside Allah. Maka insya Allah dengan demikian, yaq ta gin jari dengan susah. Yaq ta gin jari dengan susah. Kumbena, misal masalah ndeq. Masalah niki, ah kete mauq tah, keto mauq tah. Aduh, lelahku. Padahal iya doang pikiran. Susah. Wah nono uleq ngaji bareh, dateng kumpul bareng batur susah. Apa duka batur jarina? Iya terus kebadin nepe. Iya terus kuru kadin. Yaq pe rajin lalo ngaji no, masih juaq rajin pe ngaji pe susah doang. Yaq sampe maraq niki terjadi no. Pengajian salaqang. Artinya apa? Dateng balik, ya terus kubadin nepe. Batur mohon maaf, mohon maaf niki ndeq misal. Mohon maaf batur jarang aja. Ya empuk kubala, pe rajin lalo. Mesti juaq timaq pe rajin, tetep pe susah. Ai langan salah. Nah, ita jarina jari kena fitnah napi? Pengajian ataupun iya pokok kena epe, ya pe rajin lalo layatan. Mesti juaq timaq pe layatan, tetep pe susah. Ya nah sampe terjadi maraq niki. Ya salah, apa salaqang? Layatan salaqang, ngaji salaqang, berjamaah salaqang. Padahal langan salaqna ita. Apa langan salaqta? I susah mikirang kumbena kena ngete nasib keadaanku. Allah wah nentuang ya wah. Yaq ta sampe gin minaq diriq ta, mun ta susah, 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 urung na jari pegawean yara. Susah, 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 urung ta dateng berjamaah maraq ibru. Susah, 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 macem gin jari alasan gin ta salahang. Padahal ndaraq salaq, langan salaqna tiang pelungguh. Na'udzubillahi min dzalik. Araq ke pertanyaan? Tanya Bapak Tuan Guru. Sengaq ya biasa jari imam ayat sampai kram naik tepu meke pahala terima kian saya. Macam kram naik tepu ayat sampai ngomong dan lain seorang ada. Apa ling tiang? Apa ling tiang? Artinya mbe kenan tiang? Gara-gara imam gitu, pahala berjamaah bu ngitung jarina. Mau kita pahala. Karena apa? Kuncinya napi, kuncinya di imam. Artinya napi, mohon maaf, epe pada anak-anakku semua, adik-adikku semua, mun epe pada jari imam rai. Begitu juga tatkala misalnya nanti di rumah rai. Bagaimana pahala? Kembalinya ke imam. Imam menanggung nasib semua pahala makmum. Dalam arti kumbe, mun bagus salat makmum, alhamdulillah imam tipaqna. Dalam arti beleq pahala kembalina tipaq imam. Laguq mun sedaq makmum, tanggung jawab imam juga. Ya langan demen ta berjamaah. Mun sekirana masih ne kurang-kurang leq ta khusyuk salat jaq ta berjamaah BKK. Insyaallah mauq ita pahala leleq berjamaah. Laguq mun ta ompoq-ompoq, Allahu Akbar, macem anding pikiran ta jaq, khawatir ita sa sili Deside Allah, sehingga papah ta menghadap tipaq Deside Allah lueq pikiran ta. Silaq ta berjamaah ka. Anteq ta mauq napi, anteq ta mauq pahala yang luar biasa. Timaq pemaraq beruq misal, imam ngoneq da, tiang pelungguh sami. Allahu Akbar. Ngoneq da, tinggina, ya, deh, ya. Jeraqku berjamaah nang gede, ya, nah sampai maraq niki. Maka dari itu, anak-anakku semua, ingat tugas imam, fal yukhaffif, ringankan. Kumbe nake, ya, nah sampai gin jari fitnah terhadap salat gara-gara ngoneq salat berjamaah, gara-gara ngoneq da ijari imam. Ada lagi yang lain, silahkan. Nggih, napi, Bu? Saya berjamaah. Nggih. Terus wah mauq dengan rakaat datang. Nggih. Tiba tahiyat akhir, salam imam, milu ta salam, wah jaq ta salam, inget ta, kemudian ita rakaat. Nggih. Kurang ita. Nggih. Apa sah atau batal? Misal engka makmum telat ita datang, mauq ita araq telu rakaat, sisa karing rakaat. Tatkala misalna wah mencapai akhir, maraq pertanyaan dari beruq orang tua kami, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tatkala ta selesai salam, inget nama, karing rakaat. Selama yaq puta ngeraos, selama yaq puta gin melakukan hal-hal yang akan membatalkan salat, maka tatkala ta inget mbotong malik, yaq na masalah. Laguq, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Yaq pu tandang kanan. Kumbe ke ajin kul engka. Misal tukang ngetuk, laguq karing rakaat, maka jelas yaq na sah uras tanan. Artina, pas ta salam ampoq ta inget, uras malik, yaq na masalah. Laguq pas ta salam, ngeraos ita julu, mah, karing rakaat tetu. Malik ita mbotong, yaq na bau gitu aja. Harus ta ulang salat. Nggih, yaq na sampai araq jedana. Pas ta salam ampoq ta inget, masih yaq puta berbincang-bincang, yaq puta ngeraos, tukang ka julu, ba i paling rapet nano, ampoq ta mbotong malik, yaq na masalah. Nah, niki kira-kira. Nah, nggih, Putuan. Oh, mik. Apa kan? Tabe, Putuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ini yang masalah tobat ini. Juga kita Nggih. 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 Kumbe ke sekirana ilai wah ta Malaysia ya tawah kali mauq salat, apalagi gin bejumat, tangangan ya doang pegawean ya araq. Kumbe ke kira-kira lamun da betobat. Hadirina wal hadirat rahimana wa iyyakumullah. Ya, dan tobat niki ada beberapa syarat, ampoqnan terima. Pertama, yang paling utama, tiang pelungguh sami betul-betul memohon ampun kepada Allah, menyesali apa iwah gawe. Dan niki pertama, Putuan. Yang kedua, yang paling dekat oleh nadim tiang pelungguh terhadap dirinta, ta bercita-cita, ta berazam, ya ta gin gawe ya malik. Ya ta gin laksanayang nya malik apa jari salaq ta. Misal jari salaq ta nono ninggalang salat, maka tatkala tiang pelungguh betul-betul bertobat, dalam hati kita tanamkan dalam diri ampoqnan terima, salah satu syarat terima tobat ta, ta betul-betul mengikrarkan diri, ya ta gin gawe ya malik. Misal maraq niki, laina, misal 5 tahun, 4 tahun, 3 tahun ya kuah salat. ku tobat nengka jaq. Selama tiang pelungguh sami betul-betul menyesali, tidak mengulang kembali pegawean ingget tu, insyaallah tobat ta gina terima. Niki apa tuan? Enggak na tobat dia nan terima, enggak na salah yang gin ngampunin sirik. Dosa gin yang ngampunin si sirik niki paling berat. Selama maraq niki misalna lanter luar biasa leq ta menyesali pegawean iwah ninggalang salat, kemudian berjanji oleh na timpaq diri ta ya ta gin malik gawe iya, insyaallah maha pemaaf Deside Allah, maha pengampun Deside Allah. Ta yakin. Kami tambahkan sedikit, laguq kumbe ke no ta tobat malik gawe ta iya, no ta tobat malik gawe ta iya, yaq ta nyerah tobat no. Artina yaq ta sampai putus asa tobat no. Ta tetep tobat oleh na timpaq Deside Allah. Mohon ampun oleh na timpaq Deside Allah. Sang nengka yaq pun masih bagus hidayah mauq ta, ini sang jema. Ini sulikna. Kuncina apa? Yaq ta putus asa leleq tobat. Nona putuan. Tambahan sedikit. Muni beruq no jaq, muna memang tetu-tetu leq ta terus yaq ta gin gawe iya, insyaallah terima tobat ta. Balas, kumbe cara ta, mohon maaf bukan balas. Mari kita tambah ataupun tutupi dosa salah iwah gawe ta maraq niki dengan memperbanyak ibadah. Menapa ulih ta sembahyang sunat, ta salat sunat. Menapa ulih ta salat rawatib sebelum setelah salat, ta sok ta gawe iya. Dalam rangka upaya menunjukkan kesungguhan ta oleh na timpaq Deside Allah. Menawah ngeto leq ta cara angkun cara ta. Insyaallah Allah Maha Pemurah, Allah Maha Pengampun yang akan mengampuni dosa salah ta. Yaq ta sampai menyerah, eh gitu lalu salah aku ngampunin ke aku. Setan nona pen pegawean minaq ita ragu. Yakin Allah gin ngampunin ita. Ana inda zanni abdi bi. Insyaallah ngampunin dait ta leq Deside Allah. Pokok yaq ta sampai gin ngulangin ya putuan. Insyaallah. Nggih, sampun niki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, napi tan? Hasil sembahyang. Jadi nengka kadina kita doang ya negatif dengan positif doang ya, salah dengan anu, anu kayak ada jawab pahala sembahyang dengan anu. Kita doang dek nengka gula kuah kayak kita main-main. Coba, coba, kali kali ya, kali kali. Hasil sembahyang doang dek nengka anu gawe gibah anu nengka anu ya kita main-main gitu. Nggih. Padahal wah doang dan mulai ya kita main-main sembahyang tapi hasilnya mungkin. Oh, nggih. Negatif dengan doang, positif doang negatif dengan anu cerah kan jadi ya kita pelit mungkin. Menurut imam no dengan dengan bagus. Oh, nggih. Ah, misal, oh, berarti ulih na timpaq dengan ijari imam. Ah, hadirin wal hadirat rahimana wa iyyakumullah. Kami awali sedikit. Yang pertama, tiang pelungguh sami, tatkala misal minta jari imam, balaq ita ai makruh ta jari imam, tatkala ta jari imam olehna dengan tipaq dengan iya nada menang ita. Karing kali, salah satu tiang pelungguh sami dianjurkan mun ta jari imam, sekirana misal ah lapuq dengan hadir ndaraq de menang ita, balaq ita ta jari imam. Timaq po misal ita paling anu. Nah, niki pertama. Mungkin tambahan sedikit. Kemudian kedua, misal maraq ibru, ida imam nene tuang ta kurang dah. Nengka ita jari makmum. Jari ngetih, mohon maaf apa ya. Ibadah ta niki semata-mata lillahi ta'ala. Oleh na timpaq, urusan ta timpaq Deside Allah. Perkara ai imam, perkara kekurangan imam, tatkala ada salah imam, maka tatulakang timpaq Deside Allah. Urusan ta oleh na timpaq Deside Allah. Salat ta niki menghadap timpaq Deside Allah, yakna menghadap timpaq imam. Jadi tatkala misal araq imam getul leq ta berprasangka, toang ta angkun misal wah idang gawe salah, ta husnuzon, kumbe husnuzon ta sang wah maapang daleq Deside Allah. Kemudian tiang pelungguh, kumbe kira-kira pahalaan ta nene terima apa iya? Salat ta niki urusan ta timpaq Deside Allah. Hanya saja tatkala ta bermakmum, maka kita hitungan pahalanya berjamaah, bukan semata-mata ai imam. Nah, ya, apa ya? Nggih. Jadi yaq ta sampai gin ragu. Mohon maaf, niki wah ya memang salah satu cara setan oleh na timpaq ita, pinaqne ita ragu. Pinaqne ite ragu, terima ke salatku, araq ke pahala pas salatku, ya pegawean setan. Mohon maaf, buahnya gitu. Siapa pun jadi imam yang sekiranya misal toang te araq pelih dah kedik, salaq dah kedik, ka urusan dan nono. Ite urusan te berjamaah menghadap impat Deside Allah dengan secara berjamaah. Nono ya, Bu. Nggih, maraq niki atur tiang. Mun memang sekiranya kurang, mudah-mudahan minggu mudi. Nggih. Nggih, maraq niki. Ya, tak sampai ini dah baru. Aduh, ida imam ku kawa berjamaah. Ya, tak sampai maraq niki. Karena apa? Wah, nini jaq niki jaq urusan dah timpak Deside Allah. Ite urusan te napi? Urusan salat te di hadapan te Deside Allah. Hanya saja sengaq niki berjamaah, mele te berjamaah, maka berjamaah niki nilai plus olehne timpak ite terhadap ite berhadapan dengan Deside Allah tatkala melaksanakan salat. Maka terserah leq te timpak Deside Allah, perkara imam urusan imam. Nggih, maraq niki ya. Ya, tak sampai ragu. Ya, tak sampai ragu. Mun te kanti ragu jaq. Pegawe. Nggih, weh, nggih. Ka, nggih, memang niki pegawean, pegawean minaq ite ragu, nggih, Allah. Nggih. Harus tangget datang. Harus tangget. Mudah-mudahan ya. Kira-kira mun araq malik jemaah kan ya, insya Allah lebih niki, wah. Araq kira-kira malik kan. Mudah-mudahan jam 8 lebih 2 nene ya. Ya, gamaq ne gara-gara tahu. Misalnya jemaah pelinggih pe, nengka jadi dua pertanyaan, urung temu lalu zikir ya sampai maraq niki. Insyaallah laun mun araq pertanyaan pelinggih pe, tunas minggu mudi, mun te masih araq umur te jatah dait malik. Naraq kira-kira permasalahan maraq-maraq niki, sekiranya bau leq tiang ngaturin pelinggih pe, tiang berusaha tentu dengan sudut pandang yang lebih baik, ya kita sampai gin saling salahang. Hari saya Bapak Tuan Guru. Dengan biasa dan wan sapi, bakat dengan doang baina, atau dengan garong bumi ke pahala terima ke sembahyang. Dengan bang doang bukan dengan sampai. Ini kita jelaskan. Jari ngete dah. Wah tengo. Pertanyaan dan niki wah tengone. Mbe kenen tiang wah tengone. Apapun gawe ta, salat misal ta, misal salat ita laguq kelambi kadun ta, leleq maraq beruq misal dan contohang da sampi duka ka masa jamaah-jamaah nah. Batinda ngawan sampi, batinda jual sampi, ya kadun da beli kelambi. Laguq apai kadun da ngembeang sampi, da leleq barang batur doang, rebun batur, pokokna anu batur ka ngeto. Misal maraq niki, maka secara otomatis kembali lagi dari awal, apapun yang dihasilkan dari haram, ndaraq jalan nagin terima. Sengaq apa? Sengaq ndeq barang ha, inggawe ta niki adalah kewajiban yang sangat luar biasa, utamana salat ataupun kewajiban ataupun perkara-perkara lain. Hatta sodakoh, mohon maaf, tabandingang ya, hatta sodakoh, hatta sodakoh, mun memang sedekah itu berasal dari bati yang tidak baik, yang haram, tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. La yaqbalullahu taala sadaqatan min gulul. Nah, sampun niki atur tiang. Mohon maaf bila ada kekurangan, ada yang kurang pas dari apa ibau tiang aturin pelungguh, termasuk juga api yang tiang mungkin mampu jawab oleh Nabi pelungguh. Mari tiang tunas maaf yang sedalam-dalamnya. Kita akhiri pertemuan kita malam niki dengan membaca doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqiya lana wa qarabatil lana fi dinina ma'a ahlil qudri untha wa dzakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa akhilla anqiya ulama. Wa nukfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra birridha minkal uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir istur anta akraman satar. Rabbana ya dzal jalali wal minan. Unsyuran liwa nahdatil watan. Wahfazanha daiman minal fitan. Wahdiyar rijalaha ala sunan. Wansuranhum fil ashaya wal bukar. Rabbana ya dzal jalali wal minan. Unsyuran liwa nahdatil watan. Wahfazanha daiman minal fitan. Wahdiyar rijalaha. وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، وبعضنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا صبا فيها الحصى، وأروت الجيش بماء هامي، على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا صبا فيها الحصى، وأروت الجيش بماء هامي، على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا صبا وأروت الجيش بماء هامي، على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. ربي قني ومن يحبني كمشايخي من شر حاسد إذ بالحق افتح بيننا وقومي، وأنت خير الفاتحين. ربنا يا جميل الصنع من كلما دهم الأمر جلى ما دهما، يا غياث المستغيثين ويا ماضي الحكم إذا ما حكما، نفس الأمر علينا سرعة، إن ذا الأمر علينا عظما. نفس الأمر علينا سرعة، إن ذا الأمر علينا عظما. نفس الأمر علينا، إن ذا الأمر علينا عظما. واستجب منا دعاء كرما، يا كريما أنت رب الكرماء. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الخير دعانا كرما، وعلى آله وصحب عد ما لما برق ومنذ قدما. بسر الفاتحة. Sampun niki atur tiang, tiang tunas maaf sedalam-dalamnya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi.